وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا نبي بعده، أما بعد. Samo-samo kito hormati Bapak Muzar, Sarjana Hukum, anggota DPRD Kabupaten Pasaman Barat. Kalau ndak salah, beliau ko fraksi Partai Nasdem. Betul, Pak? Ndak, kalau salah tu minta maaf. Alhamdulillah, dalam kesibukan beliau saat kini bisa berhadir basamo kito di Pasa Tarandam dalam rangka peringatan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnyo, ambo hormati para angku niniak mamak, imam khatib, labai pegawai. Selanjutnyo, ambo hormati para pengurus pembangunan musala, alah namo musala, ya? Musala Nurul Mukminin Pasa Tarandam. Dulu siko mungkin acok tarandam, ya, Pak, ya? Ha, dibuek namonyo Pasa Tarandam. Baik, selanjutnya yang menghormati Bapak Wali Jorong, selanjutnya Kapalo Mudo, selanjutnya para urang sumando, istimewa kapado para panitia yang telah mengundang kami jauh-jauh hari dari Kota Pariaman untuk hadir ke Kampung Tarandam ini. Baik, iyo, Kampung Tarandam. Pasa ni, baik. Kampung Pasa Tarandam, apo ni? Tarandam. Sabananyo tarandam ni. Awak urang Minang ko kan, kalau bahaso asli awak tu kan tarandam. Tapi penulisannyo tarandam. Tanyolah ka urang tuo-tuo, kalau ndak tarandam beko bahasonyo. Nah, iyo kan? Ambo ingin mancaliakkan keaslian. Karano awak urang Minang ko kan lah jaleh bahaso awak ado, ha tu batiru lo bahaso urang. Nyo urang asli bahaso Minang, awak batuka jo urang deh, Pak. Salah sabananyo tu. Kalau kami di Piaman asli aja, Pak. Kalau manyabuik garam, tetap jo garam je. Manyabuik sirah, sirah. Siko baalah sirah juo. Ha, samo, Mak. Oke. Baik, kalau baitu, bapak-bapak, ibu-ibu, nan di lua jo nan di dalam, umumnyo seluruh masyarakat Pasa Tarandam yang telah hadir di Surau Nurul Mukminin pado malam kini. Partamo sakali, kito basyukur kapado Allah. Karano malam kini, dengan izin Allah, kito nan jauah alah tibo, nan ampia alah datang, dunsanak. Ambo yakin, Bapak Ibu, kalau tidaklah dengan kodrat dan iradat Allah, awak ndak bisa manggarik ka surau ko doh, Pak. Ambo samanjak patang alah marencanakan, Bu. Bilo ambo barangkek di, Bu? Ambo barangkek kamari malam tadi, bana barangkek, Bu. Jam 10 acara ambo di Balai Bawan, lansuang ambo barangkek madok kamari, Bu. Mangko ambo tidua dulu di pondok pesantren di Kinali. Ah, sudah tu tadi sudah sholat Isya, baru ambo kamari, Bu. Jadi, ambo samanjak patang kamari lai, Bu. Kalau ibu tadi be baru nak. Ha, kan capek ambo bari ibu tu. Cuma tibo di surau jo agak lambek ambo saketek. Baik, selanjutnya kita berselawat kepada Rasulil Habib, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Lagi, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambo batanyo ka dunsanak ambo dulu. Baa raso parasaan awak mauluik Nabi ko, Bu? Sanang ati awak apo rusuah? Saparo nan manjawab, salabiah ragu ai. Bapak Ibu, di lua jo di dalam dunsanak ambo, sanang ati kini apo rusuah? Oke, "Man a'zama mauludi kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah." Bahaso siko, Pak, barang siapo nan lai sonang hatinya, berbahagia dia dengan acara maulud aku atau dengan kelahiranku, kato Nabi, maka orang ini nanti aku beri syafaat di ari kiamaik. Baa dek urang siko, lai suko wak syafaat Nabi? Lai ajan wak syafaat Nabi? Lai amuah wak manarimo syafaat Nabi? Lai tantu dek wak syafaat Nabi tu? Apo? Wah, kamanakan ambo ko yo, Pak. Lai, lai ni sado yo. Syafaat itu, Pak, kalau diartikan bahaso Pasaman Baratnyo adalah pertolongan. Pertolongan nan bisa ditarimo di umat, satu-satunyo, Bapak Ibu, pertolongan Rasulullah. Sabanyak tu nabi, kalau kito tahu, Pak, di Pasaman, nabi ko sadonyo, Pak, 120.020 urang dan ampek urang nabi sajo, Pak. Manjadi rasul, 113 urang. Nan wajib kito imani, 20, 22 bara, Mak? Bakurang-kurang aja deh, Ustaz. Siang-siang aja deh. Iya, 25 urang. Dalam 25 urang nan kito imani tu, dunsanak, nan bisa manolong hanyo Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nabi Adam, Bu, ndak bisa manolong anak kanduangnyo, Bu. Si Kabil tu, Bu, orang pembunuh pertama di dunia ni Kabil namo, Pak. Urang pertamo malarikan istri urang, Kabil namo, Pak. Anak kanduang dek Nabi Adam. Sagadang tu Nabi Adam, Mak, ndak bisa manolong anak kanduangnyo dah. Nak e bana, anak e baduo anduang Hawa. Bini e Nabi Adam ko banamo kan anduang Hawa. Kalau ka tangah maridau, namo laki e sio Utiah Onong. Tahu dek wak siko ka tangah maridau? Tangah maridau tu kakak ambo, Bapak Ibu. Ambo pado baradiak kontan jo suaminyo. Iyo, itu teh. Itu teh, supayo tahu lah wak e. Sia sabananyo tuanku. Ambo ko, Bapak Ibu, kakak ambo di siko. Tu di lakang, dakek amak ambo tu, ah. Nah, sudah ayah baliau lahia, ayah Onong tu sudah ayah lahia, ayah ambo lahia lai. Ah, sudah ayah e mati, ayah ambo lo mati lai. Iyo, Pak. Iyo, dulu lo ayah e maningga pado ayah ambo. Amak lah mati ko? Lah mati amak? Iduik yo, ya. Cek ko ayah lo wak tanyo ko lah. Nah, mamak lah mati kini ko? Alun. Lah iduik yo lai? Ah, iyo tu. Ah, sabanta lai, Mak. Maaf. Nah, kini Bapak Ibu kito ulang kaji baliak. Jadi, syafaat Rasulullah, pertolongan Nabi hanya bisa didapatkan oleh orang-orang yang benar-benar cinto ka Rasulullah. Ko ndak cinto di muncuang, Bapak? Cinto ka Nabi tu ada buktinya, Bapak Ibu. Apo bukti urang Pasaman Barat cinto ka Nabi ko? Ini satu-satu bukti, Pak. Malimpah sampai kalua, Pak. Ambo baru tibo tadi, Pak, lah panuah urang di lua, Pak. Mulai mangaji tu kan banyak lua, banyak di lua pado dalam, Pak. Lun tantu awak nan dalam surau ko masuak sarugo lai, Pak, antah urang di lua tu masuak sarugo dulu. Ko cak wak urang di lua tu jan wak anggap remeh, yo. Urang di lua tu banyak guno, Pak. Kalau lalu harimau beko, Pak. Harimau. Ah, ndak jaleh urang di lua tu dimakan dek, Pak. Ah, jan main-main, cak wak pengorban urang duduak di lua tu. Urang di lua tu rancak, Pak. Inyo dulu beko. Kok tibo lo calon bupati, lai undang calon bupati ka ampek-ampek. Ko ciek baru ko. Ko wakil Pak Haji Samsuardi baru ko. Calon bupati tu kini di Pasaman Barat tadanga demo ampek kan lah. Ampek ya. Ado nampak demo, oh, Pak Samsuardi, ado Pak Alius, ado ciek lai Pak Janto mantan bupati dulu tu nah. Ko dulu cek lai nan babaju batiak tu, sia namo tu? Ah, Melani. Jelani. Ayo, ambo lai tahu je tu. Ah, alhamdulillah, kini tibo yaitu pasangan daripado Bapak Haji Hamsuardi, Bapak Ibu. Namo beliau Kus Nadira. Ya, nomor bara, Bapak Ibu? Nyo ndak buliah nyabuik nomor, ambo buliah nyabuikan. Nomor bara ko, Pak? Ndak tantu nomornyo, Pak, mamilih bisuak tu, siang, siang. Nah, jadi Bapak Ibu, nah, jadi kita tinggalkan itu, kini kita masuk. Jadi yang mendapatkan syafaat itu siapa? Orang yang cinta Rasulullah. Orang cinta Rasulullah itu siapa? Iko yang terbukti ini, Pak. Painyo dari rumah, painyo ka surau, painyo ka musala, nyo danga sejarah bagaimana Rasulullah itu dilahirkan ke permukaan dunia. Orang ini kalau sanang hati, siko sonang apo sanang, Pak? Sanang, ya. Kalau di bagian Sangka tu macam mana tu? Urang nyabuik sonang dia. Ah, kalau siko lai samo jo baso Piaman, sanang. Jadi, kalau sanang hati malam kini tu, Ngku, harapan mandapekkan syafaat Nabi. Bagaimana syafaat Nabi itu, Tuangku? Sentiang nan ka mambilai, Pak, lamah nan ka manawa, anyuik nan ka manyonsong. Tu baso awak. Sentiang tu artinya apa? Kurang sangenek, Pak. Nanti kito seluruh umat muslim ini, Pak, akan ditimbang. Ditimbang pahala dan dosa. Partamo sakali diimbau, Bapak Ibu. Diimbau partamo sakali urang Pasaman Barat, Pak Haji Hamsuardi, Bupati Pasaman Barat. Bupati nan diimbau dek malaikat tu. Malaikat ndak Bapak Haji, ka Bapak Suardi kayaknyo. Cewek tu mantanyo bupati tu bapak lo malaikat, kan ndak ado carito tu. Kalau ambo iyo bapak, bapak imo kantua bupati, Bapak Suardi, iyo Tuangku je. Pernah ambo dulu baru tumbuah latang pertama, batu pertama pondok pesantren di Kinali tu, ambo hadir tu. Ka kantua bupati tu, Pak. Ka kamar itu namo pai Pak Haji Suardi tu. Ah, sudah tu, Bapak Ibu, pernah ambo diundang ka Musajik Raya Kabupaten tu, musajik gadang di kantua bupati tu, Pak. Ah, musajik urang, Bapak Ibu. Tapi dek nyo sibuk tu, ndak bisa nyo hadir, Pak. Kok sering jo ambo basobok jo baliau. Nah, diimbau Pak Haji Hamsuardi, siap. Ditimbang pahalo Suardi, Pak. Nanti ko, Pak, ko pasti, Pak, ndak dongeng ko doh. Mangguak-angguak je, Pak. Kecek awak carito nak kancil, Pak. Iyo, ko ndak carito dongeng ko doh, iyo bana, Pak. Dipanggil siapapun dia. Nyo gubernur Buya Mahyeldi ko. Inyo bupati, inyo camaik, inyo wali nagari, inyo jorong, nyo palo mudo, nyo tuo sumando, nyo bundo kanduang, siapapun anda, wajib nanti ditimbang di Yaumil Mizan. Ni picayo, Pak Ji? Picayo lah. Ah, ditimbang, Pak Ibu. Lah abih wakatu ko nah. Ambo ngaji, Bu, mulai tadi tibo siko jam 9, berarti jam 10 lah sudah neh, Bu. Lai talok mangaji lagi jam 10 ari sanak? Jawek itu dulu, darok bana. Talok lagi jam 10 ah. Lai ndak? Ah, itu jawab. Eh, urang padusi ko mode, Pak, tanyo ciek jawab 10 ah. Ambo tanyo ciek, nyo lai talok laki jam 10 ah? Eh, laki jam 11 lai talok? Eh, laki jam 12 lai talok? Di ambo indak. Oh, jam 12 jam bara ambo tu ka rumah, Bapak Ibu. Ka Pariaman di siko 2 jam satangah, Bapak Ibu. Kalau malam ko, insya Allah 2 jam. Berarti ambo ari barangkek siko jam 10 atau jam 11, tibo jam 1. Kalau amak ka rumah amak siko 5 minik tibo. Jalan kaki je, Bapak Ibu. Tapi biarlah, Bu, memanglah tugas ambo, Bapak Ibu. Nah, jadi kini kito caliak ditimbang. Baa bako Pak Amsuardi bana tu ko ambiak contoh tu, Ngku? Karano nyo bupati, tantu dek wak. Dicapek wak ngarati dinyo, ditimbang pahalo, Pak. Kiro pahalo Haji Suardi ko, Bapak, dapek dinyo salamo iduik 20 ton, Pak. Yo, banyak pahalo, Pak. 20 ton tu kalau sawit bara piti di buk kini tu? Sawit kini lah 2.500 di Pasaman ko tadanga dek ambo. Di kampuang barani? Di pabrik. Iyolah, 28 sawit siko kini. Alhamdulillah. Tapi sayang buah otrek, Ibu, ya. Tuhan Allah ko sangaik adil, Pak. Maha rago sawit, dapek sangenek 5 juta jo panen awaknyo, Tuangku. 1.000 sawit, Sakilo, oh, 5 ton panen awak, 5 juta juo pitih dapek dek awak. Nah, jadi tando tu, tando razaki lah ditantuan dek Allah Taala, Bapak Ibu. Nah, kiro 20 ton pahalo. Nyo timbangan-timbangan daun tu, Bapak Ibu. Naiak lo doso Haji Sodi ko lai. Doso e kiro banyak lo, Pak. Kiro jadi bupati ko banyak lo doso kiro. Jangan kecewa jadi bupati, dak badoso, jan bagagara lai, Bapak Ibu. Naiak doso e, kiro doso e, Bapak Ibu, 20 ton satangah on kiro e, Pak. Tu barek akidah. Ah, ini yang dikenal dengan sentiang, Pak. Sangenek kurangnyo, Pak. Doso 20 ton, Pak, doso 20 ton satangah on, dan pahalo 20 ton tekor satangah on. Ini kurang sedikit. Pengadilan akhirat memutuskan Haji Amsuadi, Bupati Pasaman Barat, masuk neraka. Saya malu awak sa-Pasaman e, Bapak Ibu. Lah ka masuak ka narako, lah maogok-ogok ka narako, tibo Rasulullah. "Hei malaikat, ya, ini ke mana? Haza ummati, ini kan umat saya. Ya, mau ke mana?" "Ka narako, wahai Muhammad." "Tunggu sabanta. Tunggu sabanta, wahai malaikat." "Kenapa?" "Ini umat saya." "Tu baa kalau umaik ang, baa Muhammad?" "Umatku itu sudah kujanjikan bahwa akan aku beri syafaat." "Terus bagaimana?" "Timbang lagi." Ditimbang, kiro namo timbangan akhirat, Pak. Tu ndak ka maleset tu. Kalau timbangan awak bisa, Pak, timbang partamo, timbang kaduo bisa tuka. Tu kalau awak tu. Kadang-kadang Bapak Ibu bisa ditambah juo aia, manjua sawit awak. Kampuang banyak karajo, Pak. Ado di Boteh Dagam tu, di Tiku tu, Pak. Senek dapek sawit diisi kasiak karekel, Pak. Antiang lah, urang Minang ko hebat-hebat. Ah, diagiah batu dalam e. Ah, tu sak, Pak, bari urang, andak dibali-bali urang, sudah tu lah. Ah, tapaso mantan sawit tu ka Pasaman jo ka MP ko lah. Sai lah, dek karajo, ah. Ah, katimbangan malaikat ndak mode itu, Pak. Mode ma timbang partamo, timbang kaduo jo mode itu. Kiro timbang sakali, Bapak Ibu, timbang iyo ringan juo pahalo, gadang juo doso e. Rasulullah berjanji, Nabi turunkan sorbannya, "Ini janjianku, aku akan membantu umatku." Umat Nabi Muhammad, ya, Pak? Ah, dinaian ka pahalo tadi, Pak. Ko sia ko urang nan mauluik Nabi, urang nan maharaman mauluik Nabi, ambo ndak tahu nasib nanti, Pak. Kini kan lah banyak lo di Pasaman Barat ko urang nan santiang ilmu e. Mauluik tu haram. Iyo tu, Pak, eh? Ustaz, sampai je tu. Ya, ah, ko Ustaz mangaku, ah. Mauluik Nabi tu haram katanya. Mauluik Nabi tu bid'ah. Betulkah itu? Betul sekali, Pak. Nan dikatokan bid'ah tu perbuatan yang indak pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad. Ko ah, mambuek lambang tu bukan ado Nabi buek urang, Pak. Iyo bana, Bu. Iko lambang ko sunnah ko, Bu. Kok sunnah lo lambang tu, kok ndak ado Nabi buek? Apa arti lambang? Siko lemang apo lambang namo itu? Oh, lai lemang. Cemo kok lah lemang lo namo siko. Ma tahu ambo kok batuka jo lemang namo itu. Bismillah. Cubo Tuanku, kami yo ndak tahu doh Tuanku, baa mangko sunnah. Dulu, Bu, waktu Rasulullah baru-baru mengembangkan Islam, dijamu oleh seseorang. Orang tu tahu bahwa Nabi Muhammad ko ndak ka amuah gai makan doh, Bapak Ibu, di tampaik sudah mamasak mancik. Awak sudah manggoreng mancik, tu digoreng nan tu ayam, amuah makan, Bu? Di bekas-bekas yang haram tu Nabi ndak buek, Pak. Jadi satu-satunyo urang Minang ini bijaksana, khususnyo awak urang Sumatera Barat, baa caro jamuan Rasulullah ini yang ndak pernah dimasak di tampaik yang haram atau di tampaik yang belum pernah diambiak. Mako dibueklah suatu buluah. Buluah tu kan lah dipakai-pakai di tu, Bu. Steril tu, Pak. Lu ado dipakai pamasak apo-apo lai doh. Ndak bisa lo dicakuih. Cakuih tu urang siko. Diambiak saketek dulu, bisa? Ndak bisa doh, Bu. Steril tu, Bu. Sajak mulai masak, Bu, diatakkan ka situ. Jadi itu sabananyo, Bu, khas urang kalau maulid Nabi dapek lamang ciek. Beko apal sunadi diagiah lamang ciek beko. Caliak beko sadakah lo. Kalau satuih sadakah nyo ciek agiah lamang e. Beko lai agak sajuta atau 500 agiah duo beko bae. Ha, ambo ndak malabih gitu, ndak ka mungkin lo doh calon bupati sadakah satuih. Sagan lah awaknyo. Masa satuih. Ha, sabanyak ko bara suaro siko ko. Ndak nak ka dapek sado alah e deh. Insya Allah, beko kalau berkunjung ko besok ado beka sayo, Pak. Ha, caliak-caliakan beko, Bu. Tapi kalau 50 aja, Pak. Pilih aja lamang naga ngenek itu, cek, Pak. Maaf, Pak, saya bagarah ya, Pak. Nah, oke, Pak Ibu yang menghormati. Jadi, jamuan Rasulullah, hakikatnyo awak tu, Pak, yaitunyo makanan nan alun pernah dimasak di tampek yang lah dimasak dalam biaso. Ciek lai, makanan yang tidak bisa diambiak dan tidak bisa dicakuih-cakuih, tidak bisa diusahaan. Steril diagiahan, Bapak Ibu. Jadi itu, walaupun Nabi indak mambuek, tapi hakikatnyo dek awak, jamuan Rasulullah atau kenangan atau oleh-oleh pulang maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Baik, Ibu, lai ajan urang siko lamang? Lai pandai awak ambuek lamang? Tu mah tangku alah sasuduik lamang ah. Ambo sah dapek ciek beko tu pun ado indak tu. Ambo lah bacaliak-caliak tu panah rancak bungo eh. Lah, akhirnyo dibantu Pak Haji Suwardi tadi, Pak Ibu. Dibantu dengan syafaat Rasulullah. Akhirnyo, barek timbangan kasuo. Lah barek kasuo, ah, kato Malaikat Muhammad. Ah, nampak tu? Kalau barek kasuo tu lah, masuak sarugo, sarugo, sarugo. Masuak Haji Suwardi ka sarugo. Barakaik syafaat Nabi Muhammad. Ba, awak sado lah, ayo ka masuak sarugo lo rencana lo. Tu layua je bunyi li ka masuak sarugo sado ko. Nan indak sumbayang tu masuak sarugo lo nek tu. Nan main judi online tu masuak sarugo lo nek tu. Yo ndak moh doh, Pak. Karajo judi online, main slot, main sagalo, itu mode gini, Pak. Apo namo, Pak? Ah, kosong urang pemain ya. Rolek. Makasih, Pak Ketua. Makasih banyak. Ambo dak tahu. Ah, tu kan sabuik dek mamak lah. Mak jan sato lo tu, Mak. Tu urang nan mudo-mudo tu nyo umua 40 tahun ka bawah, 50 tahun pandai tu. Pi umua 60 ka ateh lah ngarti tu. Pi 50 tahun ka bawah, 45, 40, 35. Ndak ado basobok bakoa je, Pak. Ndak ado basobok main kiyu-kiyu je, Pak. Ndak ado basobok main ampek satu, main domino, ndak ado basobok je. Nyo main kini di HP, Pak. Dalam waktu sajam judi online tu, Pak, ambo habih pitih 5 juta deh, Pak. Mujua ambo ndak pandai, Pak. Ya, oi sagalo adiak-adiak ambo nan mudo-mudo, tamasuak urang sumando, nan lah tergiur, nan lah masuak ka situ, mambana ambo. Caliaklah diri awak, karajo awak tukang panen sawit nyo sanak. Itu karajo awak nyo batukang, bakuli, atu judi online lo nan ka diadoan. Ndak patuik tu doh tu. Baa tu tangko, ndak sasuai jo karajo awak, penghasilan awak. Kalau manen sawit, awak kan ndak punyo sawit, mesan lahan siko doh. Tukang panen e banyak, Pak. Nan urang punyo sawit tu ndak bara urang tu, nan tukang panen e banyak, nan tukang karajo mamupuak e banyak, tukang tunas e banyak. Bara gaji tukang panen? Paliang tinggi gaji tukang panen 600, 400 kalau sawit babuah tu, Pak. Kalau sawit babuah, kalau sawit ndak babuah, Pak, 200 gaji sahari, Pak. Ah, tu dibali lo ka anu, ka slot, ah, namo tadi tu? Ah, anu, online, judi online. Ah, nyo ka masuak sarugo lo rencana e. Ah, kan impossible tu, Pak. Berlawanan, mustahil, ndak mungkin, Bapak Ibu yang berhormati. Nah, jadi kita kembali ke persoalan, itulah romannyo syafaat, Pak. Lah nyato-nyato doso wak banyak pado pahalo, barakaik Rasulullah diagiah wak pertolongan nan banamo syafaat. Selesai kaji ciek, Bu. Kita masuk lagi yang kedua. Nabi Muhammad itu dilahirkan patang Akaik, malam Sinayan, 12 Rabiul Awal tahun 571 dengan segala keistimewaan. Maoh urang Simpang Tigo, maoh urang Pasaman Barat, Kampuang Gadang siko apo namo e? Simpang Tigo. Simpang Tigo. Simpang Tigo. Tu Kampuang Ketek tu. Tarandam tu Kampuang Ketek tu agak gadang eh. Kecamatan apo siko e? Simpang Tigo. Ah. Kecamatan Luak Nan Duo, Kabupaten Pasaman Barat. Nah, wahai dunsanak ambo nan ado di siko, ketahuilah, Nabi Muhammad tu lahia berbeda dengan kito, dunsanak. Kalau ndak kito peringati Maulid Nabi ko, Pak, mungkin awak ndak tahu sejarah. Kamanakan-kamanakan ambo, ha? Kalau ndak masuak pesantren, Bapak Ibu, ya, ndak ka tahu sejarah Nabi. Bagaimana keistimewaan Rasulullah itu? Nabi lahia ka ateh dunia, Bapak Ibu. Waktu tibo di ateh dunia tu langsuang takbir, Bapak Ibu. Tibo di ateh dunia ditagakan tangannyo. Allahu Akbar kabira walham. Dikasih. Beda jo awak Simpang Tigo, Pak. Awak lahia langsuang manangih, nampak? Mamak lahia dulu, Pak. Galak ai pulo. Galak mak lahia lo manangih. Ndak takana lai je. Awak lah tuo, Ustaz, je. Ndak takana lai. 99,9 persen kito di siko, Pak, di Luak Nan Duo, Simpang Tigo, Pasaman Barat ko, manangih nyo lahia, Pak. Positif. Kalau Nabi Muhammad, Tuanku, tidak manangih. Nabi Muhammad langsung takbir. Kenapo awak manangih, Nabi indak manangih? Ko harus tahu awak, Pak Ibu. Kenapa? Apo nan awak tangihan sabananyo, Tuanku? Kan heran jo sabagai, sampai kini nak, sia pun nan lahia, baiak baoperasi je lahia, Bu. Tetap jo manangih, Pak. Apolagi normal, mamakiak. Wah, wah. Ha, tanyolah ka amak-amak ko nak, ka ibu-ibu, ah. Sakik lo malahian tu lai. Mamakiak lo malahian sakik. Urang nan dilahian tu tapakiak. Suami bakok-okok di pintu. Okok-okok. Nah, tadanga dia mamakiak nyo, pai ka lapau lai kopi sangah lah. Anak dia lahia dah. Sia namo anak ayuang? Antah, ndak tahu, urang manangih tadi tadanga. Kalau ayah-ayah, bapak ibu tu mode, laki anak lahia, ni alah lahia, nak ayuang kopi lai. Sabananyo ndak mode tu, sanak laki-laki di lua jo dalam. Lahia anak kito, kito bertugas maingekan. Nan ditangihan anak awak tu ado, Pak. Awak ingekan baliak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapanga namo siko tu? Baazanan kalau nan laki-laki, baikamaikan kalau nan, wai, sagalo laki-laki nan bujang-bujang mah, apo dak berarti? Di lua. Oh, aluih-aluih bawa bujang. Oh lah, ndak ado bujang. Ah, di lua diak-diak bawa pemuda, ya. Eh, sagalo nan mudo-mudo, kalau ka babini, tolong baraja azan dulu. Kok ndak babini dah sasak, abang ndak pandai, Pak. Lahia anak e lenong kapiri, mancari urang tukang azan. Ah, tapaso, Ustaz ko suruah, Tek, tolong je, Tek. Ah, kaba anak wak lahia. Wak panga lai ko. Ah, Ustaz maazan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayah Ustaz, awak tukang agiah makan sudah tadi. Eh, pemuda, kalau kau bini baraja, bang, mamurah nyo mah, Allahu Akbar duo kali, sudah lah duo kali, sudah masuk lah duo kali, jalan salah duo kali, al-falah duo kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar lah, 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 sai. Ndak saja ancak, ndak usah pakai mic lah, lahia nak, Allahu Akbar, Allah, mati anak tu. Sekedar aja, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah, kini kaji awak, target nan kaduo kito harus tahu, Pak Ibu. Kenapo Muhammad ndak manangis? Kenapa kita manangis? Tu kaji awak, Pak. Ditarek kaji ko, Bapak Ibu, agak jauah ka balakang, bagi nan tuo-tuo mungkin ingek, nan mudo-mudo, nan balun tahu, supayo agiah tahu kini. Dulu, Pak, sabalun balangik jo babumi, sabalun baaraih jo bakurisi, lun ado alam ini lai, nan ado waktu itu baru alam zar namonyo, Pak. Alam zar tu kami ndak tahu, Tuanku. Oke, alam arwah namonyo, Pak. Sajak mulo di arwah Nabi Adam sampai ka arwah Jokowi, Jokowi ni takana jo awak lai. Bu sudah jadi presiden 5 hari baru, ah. Tanggal 20 lah 11 hari baranti jadi presiden mah. Kini tanggal 2 dah, berarti lah 11 hari. Sajak di arwah Nabi Adam, sampai ka arwah Prabowo, sampai ka arwah urang di siko, sampai lo ka arwah anak awak nan alun lahia kini lai, sampai semua arwah ditanyo, disadarkan, "Ya seluruh arwah, ya, wahai seluruh arwah," kato Allah, a kecek Tuhan, "Alastu bi rabbikum?" Sabalun tu tuo takana kaji dek bapak. Takana dek mak kaji bapak. "Wahai arwah, tahukah engkau, aku ko Tuhan?" kecek Allah. Awak dalam arwah tu, Pak. Alun babadan awak lai, Pak. Alun ado alam ko lai, Pak. Dinyatakan Al-Quran, ndak ota Muhammad Ali, Pak. Quran mangatakan, "Alastu bi rabbikum?" Baso awak e, "Wahai arwah, tahukah engkau, aku ini Tuhan?" Kecek sagalo arwah, "Qalu bala syahidna." Iyo Tuhan, Engkau sajo Tuhan kami nyo, wahai Allah. Lakek tu, Pak, di arwah tu bawa Tuhan Allah. Pindah dari alam arwah tu, Pak, pindah awak lai ka alam misal namonyo. Alam misal tu baso siko e, Pak, alam atu sulbi bapak. Kalau nak agak kasa, dalam lutuang ayah. Ayah mocok jabuik tu. Kalau urang siko, alam misal tu alam sulbi, sulbi ko urang laki-laki lah. Dalam sulbi ayah lah. Sagalo anak awak tu sulbi awak dek tangan Tuhan. Dalam sulbi bapak masih Tuhan awak Allah. Dari sulbi bapak, bapak tu bertemu ayah awak dengan bundo awak, nikah dan pindah, dipindahkan lagi dari sulbi bapak, dipindahkan ka dalam rahim bundo awak. Masih mangarti, Ibu? Ibu lah mulai paniang, Ibu ko lah bagarah-garah ngarti ko. Tapi kalau lah serius, awaknyo inyo lah mulai tu. Nan dicaliak awak lah dapek aia lah je. Awak mano awak ko je godok awak. Bu, ko nan serius, Bu, ko garah-garah ado, Bu. Nah, jadi dalam sulbi bapak pindah ka rahim bunda. Masih Allah, Pak. Lu lupo ka Tuhan, eh. Kiranya dari alam dalam rahim bundo salamo 9 bulan 10 hari, lahia ka ateh dunia, Bapak Ibu, di siko kito lupo ka Tuhan, Pak. Tanyolah sejarah kapado ulama awak di siko. Awak lupo ka Allah, kepalan tangan awak tangga, awak lansuang manangih. Dek lupo ka Tuhan mako manangih, Pak. Mako diingekan dek para ayah-ayah ko baliak ka talingo awak, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi baa mangko ndak manangih ko? Sajak mulo dijadikan sampai kini, Bapak Ibu, sampai nyo lahia, sampai nyo dalam kubua, sampai di akhirat, Nabi, Pak, ndak pernah lupo kapado la ilaha lagi, la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Di perbedaan itu sanak, kenapo awak manangih? Karena awak lupo ka Tuhan. Sampai kini kan lupo je awak ka Tuhan, Ibu. Caliaklah kini, lah sumbayang ge dunsanak ambo ko. Apolagi amak-amak ko. Lah sumbayang indak jodoh Tuhan takana. Bara ironis jo awak. Lah takbir, Allah. Kadang lah lamo takbir, Pak. Allah. Bah. Kadang kancang, kadang-kadang Bapak Ibu, yo, takencong depan tu boleh. Sunnah Nabi. Ndak baa tagak, Bapak. Ndak jaleh Nabi kalau di lua tu. Di buku empat ni, aku nampak urang lua kan. Tongko, ado urang tu, lai, Bu, pi jan bakalabiah bana kencong. Tibo di usuak urang kan. Allah Akbar. Kalau Pak Muzan di sampiang awak tu, kanai usuak Pak Muzan. Anggota DPR. Katonyo pandai lo manyikua awak ni, Allahu Akbar. Kak. Tu pandai. Agiah laluan urang tu ni, bawa dia. Nyo nak mancaliak lo mah. Anak lah. Tadi bako di lua je, bos. Awai lah, ni tangga lo, kayaknyo. Nah, salahkah begini? Ndak salah, Pak. Cuma balabiah bana tu jadi masalah ni, kok. Sunnah iya, Allahu Akbar. Ha, sedikit. Kalau luruih baa rancak boleh. Allahu Akbar boleh kosong dah, Pak. Tu kalau model ko baa tu ko, talabiah bana. Sanginek baa, Allahu Akbar. Baa mako Nabi serong tu ko, Nabi tu pedang itu salah sekolah. Di Nabi sholat waktu darurat, Pak, nyo siap parang, Allahu Akbar. Ha. Nyo Nabi tu kalau Nabi rukuak, Pak, sujuik, jamaah tagak. Bilo jamaah sujuik, inyo tagak. Siap tu dalam keadaan darurat. Tu mako Nabi agak kencong saketek. Ado awak bakalabiah, nah, Allahu Akbar. Urang di balakang ni pandang, "Dek, alah pajah." Awak sumbayang di balakang, lah, heran, "Dek, awak manga basalah, nah." Kadang tinggi bana lo, Allahu Akbar. Caliak kateh lo, ndak benar bapak yo. Kadang lo nan tele je, Allahu Akbar, alun sia gareja je, kecil. Cuma tele je. Nah, standar-standar jo lah awak sumbayang. Caliak awak siko sumbayang, Allahu Akbar, kan model tu sajo. Ndak ado model ko bana, ndak ado mandahulu ndak model ko. Ndak ado mahuyok je teman. Biasa-biasa saja. Ya bakalabihan bana. Nah, lah takbir bayo. Dalam sumbayang model ko bayo, pangana awak sempat lalau. Kadang pangana ka anak, kadang pangana ka mantan awak, kadang-kadang ka laki nan partamo, laki nan kaduo. Eh, laki tu banyak biaso, tapi ganti-gantian, Bo. Jan dulu aja. Laki nan partamo tahun 90 ado sampai 95. 95 sampai 98 tu laki nan kaduo. 98 sampai 2020, ah, tu laki nan katigo. 2024, patang ko lah mati lo, tu kalau cik lai. Biaso, itu nyo dak ado, biaso, itu dah. Lo nan ndak buliah tu dalam balaki, balaki tu ndak buliah tu lah. Pulai awak liek do tu laki lo cek lewat video call, nyo pulai urang tu, yo mamanam tu. Halo, assalamualaikum, ni bang. Tu yo ndak sato mo tu lah, Bang. Pi maningga suami awak, atau dicaraiannyo awak, atau talak tigo jo awak, silahkan. Nikahlah cek lai. Tapi awak lah ado dicarai ni, Tuangku. Nyo lah pulang-pulang, balaki se awak. Jangan, mamanam ambo. Laki awak pai marantau ka Jakarta, kiro ndak tahan 3 bulan deh, dah, Pak. Tibo jo bapantun lai. Mingkudun di sumani, ampulai turun urang lain. Kan tantu deh, Pak. Ya, tantu deh sambuang. Ambo ndak manuduah amak-amak siko deh, Pak. Nah, bismillah. Ambo kalau mangaji tu pauih tu. Kan dah, Pak, rendah. Ya, ko bangih lo ibu, ko labiah aja. Alun labiah, ko sabananyo kan bangih datang, Bang, tadi. Ko labiah-labiah memang makan. Nah, ya, jadi ibu yang berhormati, ini yang dilarang. Bersuami banyak boleh, tapi dalam basuami, basuami mambana. "La taqrabuz zina innahu fahisyatan wa sa'a sabila." Jangan kamu dekati perbuatan ini, karena ini perbuatan yang paling jahat, paling buruk. Tahu urang, Bu, jajok urang ka awak. Tahu urang maso awak mode itu, Pak, jijok urang. Contoh, Pak, ko misalnyo, kan lah tuo nyo, Pak. Yo. Ndak mau nak manuduah, kan? Yo, Pak, ko dari makan-makan nampak demo. Tahu ya, Pak. Lelo, Pak, ado padi, ko talu. Ah, jan. Kalau tabuek mode itu, siapapun anda, den labai ko, den imam tu ko, den ustad tu ko, den camaik, den bupati, den tantara, den polisi, kalau itu karajo engkau, urang banci macam dia. Ado indak ado, Pak? Pado awak si anu tu ari kampuang ambo, sagan buek-buek saudara, Pak. Si Indra, si In. Sadunia urang jajo ka si In tu kena. Sadunia. Padahal karajo e manga mambunuah dan memperkosa. Benci urang sadolah gai, Pak. Urang Simpang Tigo kalau ado lo buek bana tu, kami banci lo, Pak. Soalnyo kan dak basabuik tu doh kampuang ambo mah. Pariaman banci urang mah. Tapi baalai lah urang lah tahu sadolah nyo. Tapi bantuak sasaran ambo nikmat lo, Pak. Sampai kini rumah Nia tu lo pernah kosong diziarah urang. Bantuan baratuih-ratuih juta tibo, Pak. Raffi Ahmad jo tibo ingkin, Pak. Prabowo lo tibo indan nyo. Siano tibo situ, Bapak Ibu, Buya Mahyeldi tibo situ, Gubernur. Tibo salah situ. Fozana pernah tibo nan tabak aku lah. Ah, Fozana tu urang kampuang lah tu. Raffi Ahmad tu santiang baru, nan pambunuah, eh. Nan penyanyi terkenal, eh. Nah, jan mamana, Bapak Ibu. Adiak-adiak pemuda, adiak-adiak nan gadih-gadih juo samo sakali, nan karajo nan sangenek tu, jauahlah. Itu akan mancorek namo nagari, akan mancorek namo niniak mamak, akan mancorek namo dunsanak awak. Ndak ado indak bahkan awak sadonyo. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin, apa rahasianya kita Bapak Ibu bisa mengingat Allah? Yang partamo lah diingekan dek iyah jo induak awak tu lahia. Kini tu angko, awak lah gadang, lah dewasa, tingga lai maikuik suruah mantian tagah. Di siko lah terbeda. Berbezanyo, mano nan maikuik Muhammad, mano nan indak maikuik Muhammad. Ini maulid Rasul, Bapak. Iko maulid, Bapak. Baliak maulid Nabi. Kalau ado dunsanak ambo, nan alun sato sumbayang lai, mulailah lai. Ndak talok sakali saminggu, sakali tiok ari, ndak lah. Kok sakali saminggu, kan, ansua-ansua elok. Nan laki-laki, Pak, maaf yo, nan laki-laki dunsanak ambo lua dalam banyak tu, ah. Ambo terus terang jo, Pak, kalau untuak sumbayang, nan agak maleh jo urang laki-laki banyak, Pak. Kadang dibawa di bini, "Da, solat lah lai, Da. Sumbayang lah kau," je. So sarugo, so sarugo sorang je. Nah, so sarugo nak kau jo ustaz tu je. Jo ustaz suruah so sarugo. Abih ko tu diambiak bini di ustaz ko je macam cebel, eh. Ado lo tu nan gilo, eh. Lamuak lo bini mambawa, "Da, ka surau lah lai, Da." Abang, hanyo bah abang, eh. Abang, abang sayang, udah. Kalau ajo, ado ajo siko. Ado juo ajo baso Minang tu lah, ajo. Sumbayang lah lai jo. Ajo lah tuo, awak lah bacucu jo, nampak ajo cucu awak rancak, ko mirip lo cucu ajo-ajo. Nah, satanggiang ajo lo bantuak nah. Ndak tahu jo ko cucu ko jo. Lah bacucu ada, lah bacucu ada, solat lah lai dah. Ah, yo kalau bini tu mah paneh nanti tu. Kau sumbayang, sumbayang lah kau. Manga den ka bawa kau? So surga, surga sorang. Ado lo kau tunjuk-tunjukan je. Ini bahayonyo awak laki-laki. Sabananyo kalau bapak ibu tahu, kito laki-laki ko lah nan maajak bini sumbayang. Ako inyo tu nan maleh sumbayang. Ndak cayo, Pak, cubolah caliak bisuak. Azan lah subuah siko. Urang laki-laki batigo, kursi balimo. Iyo. Maleh bana we sumbayang tu, banyak alasannyo, si awai kumuah lah. Ado nan paliang hebat alasannyo. Dah, sumbayang dah. Itulah dek tuanku, lun ado meh pangana awak ingkin. Ah, kama pangana sabananyo, tu tangah tu cubo. Yo, gak kareh awak sabananyo, Mak. Kama pangana gati, Mak. Kok dicaliak lah ampia mati. Kecek awak ado nan ka lamo-lamo, ba 80, 90, cubo urang dulu, ndak, Pak. Zaman kini umua nampak dek ambo 45, 50, 60 paliang tinggi mati. Kok dek talonsong je dek malaikat mauik yo. Basalisiah je malaikat mauik. Atau bukan labiah umua 60 ah. Bara umua mamak ni nak? Ah, lah 23. Tujuah. Ah, lah 73, Pak. Sabananyo kan maau-maau, maau. Sabananyo kalau 73 ko lah mati nek eh. Bangih lah mamak ka ambo tu. Ambo kalah ni, Mak. Kalau bangih, Mak, ndak basabuik mamak, eh, kami ngadok dia. Kalau dah tu, banyak tu sabuik dia. Ba bangih mak ka ambo? Ndak, kalau ndak, ulang. Nyo cak ditanyo dah. Kalau nyo ka bangih ka awak, nyo cak ndak dicaliak je lai. Pado batambah banyak doso, eh. Ah, lah 73, Pak. Barati lah ado dunsanak awak ko ditambah dek Tuhan 10. Umua Nabi bara? 63, nyo? 73, Ustaz bara? 49, barati 14 tahun itu nyo tu. Iyo kan? 14 tahun ni mati deh. Kalau maikuik Nabi. Kalau ndak maikuik Nabi, antah umua 50 mati. Tapi mambana bawa laki tanggal 27, tak tahan dia lah. Bana kurang surang Pak Haji Amsadi, cik. Yo, kalau mamilih Pak Amsadi, ya. Ah, laki tanggal 27, tanggal 28, lah mana ka mati, matilah. Tanggal 27 tu pai ka TPS, agiah-agiah ka baa. 20 minik salasai beko. Jan beko batiru lo urang jauah lah, manang, manang, manang lai, dak ado untuang lewat, dak ado itu, tu prinsip awak rancak. Ikuiklah, tentukan agiahan hak suaro awak untuak 5 tahun ke depan. Badona ka rugi awak tu. Kalau ka ladang awak tu 2 jam tu, lu ka bara lah rukot tekor awak tu. Nah, jadi Bapak Ibu, kalau mamak ambo ko lah baumua 73, maaf, Mak. Tambah aja tingga dek mak tadi tu. Kalau umua Nabi, Nabi mangecekan berkisaran 50, 60 tu umua umaik aku, cek Nabi. 70 tu lah langka, apolagi 80. Apolagi 90. Oh, Pak Prabowo lah agak ragu-ragu, lah 73 lo, umua 74 umua kini. Ah, kok maningga urang gaek ko tapaso panjang enek jadi presiden lai. Tu yo ndak bisa diubah tu, Pak. Kalau maningga presiden, wajib wakil presiden mamacik tabuak gosa, ndak bisa indak. Oh, tuntuang panjang umua, amin ya rabbal. Oh, mati kacau. Panjang enek aluhi muruhi lewat alim agak. Tapi tuntuang panjang umua, do pemimpin awak mah. Dulu mungkin awak berbeda, ado nan mamiliah Anies, ado nan mamiliah Pak Prabowo dulu, biasa. Tapi kini ko, Pak, awak lah mamiliah Prabowo sadolah nyo lai ko. Nyo kalau lah manang, lah itulah pilihan awak. Ndak ado berbeda kini lai doh. Bupati takah tu bisuak, Pak Ibu. Ado ampek calon. Kini mungkin awak berbeda. Ibu nomor 1, iko nomor 2, 3, silakan. Tapi bilo lah manang nanti calon awak, awak lah ciek baliak. Jan beko urang lah jadi bupati, awak ndak pakai sapuan baru sana. Ah, urang kampuang Tarandam ndak ado miliah awak dah, jalan panjang tu. Ah, tembak patuih mati. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Lah, kini caliak, Bapak Ibu. Kaji kito kini, masuk kito, Bapak Ibu, kepado mangikuik Rasulullah. Kalau Maulid Nabi tu, Pak, gampang kajinyo, Pak. Umaik Nabi tu tabi'u lahu, maikuik Nabi. Cubo jawab, kalau Nabi sumbayang, awak juo sumbayang. Nabi puaso, awak juo puaso. Nabi zakaik, awak juo bazakaik. Nabi naiak haji, awak juo gak sakali saumua iduik. Alah naiak haji awak sado, Ibu? Pailah lai, Ibu. Ah, masalah kini lai, ndak talok haji umrah bagai dulu. Apo masalah pitih? Kalau pitih masalah ibu pembohong, baa kok baralek palaminan 60 juta, 40 tabayia ibu. Orgen 15 juta dibayia, Pak. Salut awak di urang Pasaman Barat ko. Kalau untuak palaminan 40 juta tabayia, pi ka Makkah 25